Bon kouraz di media, respekte e nou fer zot konfians. Bon, zordi enn gran zour, hein. Reza Uteem, prezidan, Ajay, depite lider, Ariane, depite lider. Se enn gran zour, enn gran evennman pou nou. Nou touzour dir, e nou repet li, ki MMM pe al tousel lor eleksion zeneral, sinbol leker, Paul Bérenger, Premie Minis, e azordi, se konfirme. Se konfirme, zot trouv li, malgre tou sa bann palab, rimer ki serten, se enn sign de febles, e nou anrezistre le MMM, leker pou sa eleksion zeneral ki vini. Lapopilasion, mo kone, pe atann boukou, ti pe atann boukou pou respire, parski pei ti pe toufe, ankor pe toufe, avek tou sa ki'nn arive, sirtou avek sa Lalians Lepep ki vinn, kouma dir, enn kamion marsikoz, hein, kamion salte ki pe ramase, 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 e kan zot pe al marsikoz osi, zot pe al bien, inn ranpli. Alor, me nou, nou pe vini avek le serye, avek enn program, avek enn lekip, veteran, zenn, madam, e nou pare pou pran le defi pou al non selman sov Lil Moris, me amenn enn nouvo Lil Moris. Se nek MMM ki kapav fer sa. Nou, nou ena lame prop, nou lonetete, nou ena sa, nou slogan se lonetete, nou ena integrite, nou ena proximite e sirtou nou ena konpetans. Dan enn pei kot pena konpetans. Alor, nou swete ki sa kanpagn la, deza mo ena linformasion ki dan linteryer di MBC, ena enn selil ki ena bann dimoun ki kontrovers, pe manipil bann zimaz, e la fek rann kont enn konsiltan, li bon zordi nou dir sa, nou dir MBC, nou dir sa bann dimoun la, se bann dimoun danzere, se lademokrasi ki nou pe koze, pe prepar bann klip dan MBC. Sa se enn. Nou swete ki bann lotorite, lapolis, nou fer konfians, zordi nou extraordiner, nou ena enn komision elektoral, enn komiser elektoral ki fer loner o pei, atraver, ek so, osi so bann fonksioner. Alor, la, kanpagn pou demare, nou pou amenn enn kanpagn prop, enn kanpagn ekolozik, enn kanpagn ki respe de lanatir, pa alkol lor pie, pa pintir lor sime, e sirtou, pa de plastik. E nou pe fonse. Nou ena nou lasanble delege dimans, kot nou pe ratifie nou lalis de 60 kandida, kot ena bann, kouma dir, veteran, zenn e ot. E vandredi prosin, randevou a Rose Hill, Bar Chacha. E dernie randevou, se devan minisipalite Port-Louis, le 3, dimans le 3. E randevou lor koltar, lor terin, e nou swete ki ena respe de ladverser, nou fè enn apel a tou parti, enn kanpagn kourt, me bizin ki Lil Moris sorti gagnan.